iyapakaoma rktano angkai a bolan a Ramadan. Na kataya a pphagogasa rktano dn angkai a Ramadan. So miyaona na amay ka isa gawii a alongan a Sabto na niyata iran. Na so miyaori a alongan a Ahad na alongan a Ahad na niyata tano. Ogaid na aya arangan akn on na makapsabay a boway. Makaprng a boway. O, di ka pnggiraw i kika a miyakaganap ako. Na ska na da ka makaganap. Na di nga katawan a langowan o tabla patos. Allahu Akbar. Kagiya ka a Mranaw tabi na di ngka kiyomawa. Miyagasta ka. Giyangkaya a Ramadan na kataya a kadar tano a giyangkaya a bolan a Ramadan. Samanaya na saolan a pitriningan tano. Saolan. Igira a ptraining ka sa parang a polis na 6 olan, odi na 7 olan, pinakaminos na 4 olan, 3 olan. Na giyangkoto a katraining sa parang na kapalalagoy, kasalwida, kapagba, kasalimpato. Na di ay nakaka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ino gawii na makatarawih, ka makatarawih pn na miyaori, kagiya miyapano ka miya-overload. Anda di nga pakabangir na sobra sa galingan a ngariyan. Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله عز وجل الذي فضلنا على سائر الأمم، الذي أنعمنا علينا بالإسلام والإيمان والإحسان. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، نسألك الرضا إذا رضيت. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا ورسولا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Datar o maito a miyakapowasa rkano, o maito a sonana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusto a langowan o maosig. Giyangkaya kalilimod tano a sponsor angkaya a tiwalaya, si Mayor ago si Mayor ago giyangkaya a solotan sa kapatagan ago giyangkaya a manga councilors, manga barangay chairmen, ana Sir Wamens, na go giyangkaya a manga kagawad, ba adn pn a vice kagawad on. Pd on ba so bipat. Agi so bipat na giyangkaya a pmatokan iyan. Na go so manga staff sii sa giyangkaya a municipality of Kapatagan, na aya maana na giyangkaya a manga alim, manga alima, manga ustad, manga ustad, na skano na madakl a taw. Na aya lagid iyan angkaya pagari akn a si Al-Alim Abdul Halim Dipatuan, sobra akn a sa pagari, kagiya igira aya tawag na di makandamar a akal akn o ba ko ron di makasong. O. Giyangkaya a kapakilaya rkano sangkaya a Kapatagan na isa kano dn sa dowa a Ranaw. Isa kano dn a tanto a madakl a mababaya sa ulama, a mamakin'g sa ulama. Balasan kano o Allah. O pagitong akn skano imanto, na pagitong akn skano mito. Di kano kagaga. O. Na apiya kapakaorta kagiya aya kabaya a di ngka si Alim Abdul Halim na 2 ka oras, na tig iyan a isa bo ka oras ka karantan ta. Ba da tarigira a kena ba powasa a dokowan ta na miyakapabilita, miyakainometa. Na di, tarima pani mona ayog. Na miyakapaypay ta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh. Giyangkaya a iyapakaoma rktano angkaya a bolan a Ramadan. Na kataya a pphagodasa rktano dn angkaya a Ramadan. So miyaona na amay ka isa gawii a alongan a Sabto na niyata iran. Na so miyaori a alongan a Ahad na alongan a Ahad na niyata tano. Ogaid na aya alangan a kano na makapsabaya bowaya. Makaprng a bowaya. Owa, di ka pnggiraw i tika a miyakaganap ako. Na ska na da ka makaganap. Na di nga katawan a langowan o tabla patos. Allahu Akbar. Kagiya ka a Mranaw tabi na di ngka kiyomawa. Miyagasta ka a. Giyangkaya a Ramadan na kataya a kada rktano a giyangkaya a bolan a Ramadan. Samanaya na saolan a pitriningan tano. Saolan. Igira a ptrining ka sa parang a polis na 6 olan. O di na 7 olan. Pinakaminos na 4 olan, 3 olan. Na giyangkoto a katrining sa parang na kapalalagoy, kasalwida, kapagba, kasalimpato. Na di ay nakaka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ino gabi na makatarawih, na makatarawih pn a miyaori, kagiya miyapano ko miya-overload. Anda di kapakabangiro na sobra sa galingan a ngariyan. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Jadi, oriyan iyan, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyangkaya a kiyapakaoma rktano a giyangkaya a bolan a Ramadan, di tharoon tano ron. Na di ipaganay a pitriningan ka on. Di ipaganay a pitriningan akn ago ptriningan i mama. Paganay ron. Basta a di ngka ini minggolalan, na da ka matraining angkaya a Ramadan. Da a miyakowa ngka on a gona. Paganay ron na tazkiyatul akhlaq. Tazkiya al-akhlaq. Na lompiwi ngka, sotii ngka so parangay ngka. Ino ko da makaoma so Ramadan na tabiya rkano, na o aya parangay ngka na bokeg ka, na di ka toman sa pasad, na soroyan ka, ka marites, ka makamama na marotos. O di na aya olaola ngka sii ko da pn kapakaoma o Ramadan, na piyakalipatan ka so lima a sambayang, na miyakaoma a giyangkaya a Ramadan, na plompiyon ka nan ko poso ka. Pkaawaan ka on. Pkaawaan ka ko poso ka o ba adn a matatago ron a marata. Oway. Na aya isambi ka on na parangay a mapiya. Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. So aya mitharo sa Qur'an. Di pagalinen o Allah, mataan a so Allah na di niyan pagalinen so kawm, isa ka kawm, sa taman sa di siran di maling ko ginawa iran. Apiya ki langon a ulama na mangosiyat rka ki kawan. Na matang ko Allah ka di ka bo makaparatiyaya, di ka maratiyaya ko Allah. Allahu Akbar. Ka pagistaring tano malo si pawalo. An manok dugo baya. Iyan a pawala ko sa osto. Allahu Akbar. Tig iyan o kababayaan. Na di a manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oway a onaona ngka ko da pn kapakaoma o bolan a Ramadan. Na ona maligt ka. Na o maligt ka, miyadalodalo ka. Na miyakaoma a giyangkaya a bolan a Ramadan na mitraining ka on. Na ilay nga man igira a bolan a Ramadan, ka miyakalala taw i gagaw, paratiyaya kano. Pmlay taw dn ko mala i gagaw. Ka aya na kabaya ka na o kagn ka na oman dn ilalapis, na ska di ptoton sa masjid. Ka an ka makontrak so balas a miyakalala. Aya maana nga sktano sii sa ingd a Mindanao, so manga Muslimon. Mranaw, Iranon, Tausug, Maguindanao, apiya antonaa a tribo, na pmbli ko mababaya tomoton sa masjid igira ilalapis. Oway. Ba mana pphakasagida tano sa manga Arab, ka di nga manga Arab. Na igira datar a bolan a Ramadan, na apiya anda ka ron so manga masjid, na tngkas ka ron ka mapapno a pangnngkn. Miyakaisa na alawan hajj so kiyapnihajj iyan, aya chairman a miyaona. A mitatapi no ingoto a kapapantagan a chairman. Skami i minihajj. Ago so karoma niyan. Na skami mrngarngan. Na somiyong ako sa Taif, sii sa Taif. Misinng ako ron sa Maghrib ago Isha. Aya kna kasold sa masjid, miyaoma kna angkai a Arab a kawasa a multimillionaire. Na tomitindg sangkai a liyo a paitaw. Na maon sa datar o nigo a plastic. Na mapapn a korma a miyamakapiyapiya i taam. Da o diyan. Kna ba di na kimartang a korma a pakadadiabetes. Miyakagolagolaa. O. Ini mamsa ko ba di na kimartang sa korma. Langon a miyamakatowatowa. Na di oto. Miyaoma akn sa na paitaw. Na tatantangan akn na dn a paparo angkoto a Arab a kapakababaya iyan. Sa dn sa poponoton, na dn a paparo niyan sa kapaka-excited iyan. Na mailay niyan a manga Malayo, na taloan iyan, "Ta'alu! Ta'alu, ta'alu, khudhu, khudhu." Ano si, manga ano ko. Na tatantangan akn a manga Arab, na tatantangan akn a manga Malay. Na pphangor so manga Malay sa ttlo, ana lima. Na dn a paparo angkai a Arab, makagigiro na, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Kbabi igira na pndotola, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Oman mama ko masa manga Torki, na tiyan, "Oh, pakadam, no, pakadam." Na pngomaw sa manga Torki, a ttlo, lilima. Na dn a paparo niyan, "Masha Allah, masha Allah." Kami makaoma manga Mranaw. Siyagomba nami. Ba mi da pangakopa. Aya nga isa na pd a miyamarano a sobra sa mawt, ka miyapnopno so kimo niyan a korma. Aya bo a miyatharo a Arab na Allahu Akbar. Miya-wipe out. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ino nga ba? Isa oto a kapagkababaya angkaya manga Arab sa kapamamagay sa pangnngkn. Manga naigaga, pkaomanan so gaga na igira a bolan a Ramadan. Allahu Akbar. Na ino man, so miyakapagomra a Ramadan, na so rka sa Haram, na so rka sa Masjid Nabawi, na di oto a kibabtad o manga safra a kitatago sa shahi, gatas, korma, aya maana niyan na manga paan, manga pipitaan, na mbarang-mbarang a kirono ko, kna ba sa satiman. Na koman a sangkoto a isa ka lain a safra, na di oto a isa maboro ka lain a salakaw a kirono, na tharoon iyan. Di na makapasad ka san, na sii ka pman tpa ko. Na makapasad ka pman, na tharoon ka man o sabala, sabala kirono. O ba ka sa pakapasad, na sii ka pman tpa, na pakatitpa ka ngka dn, ka kna ba siran kirangitan, ka mas tomoni na pn oto a kapkhababayai ran. Na aya sa bagi pn, no, midadin a kirono na tomiti na masjid. Roo ka niyan o Taisa. Makapakapasad o Taisa. Sii ka ilay na o Taisa, sii ka pman tpa. Kapakatpa ka na omra. Allahu Akbar, Allahu Akbar. O. Miyakadakadakl igira ko ana, adn pn a pthoon o tabiya. Awitan iyan a masjid sa aya maana niyan na dowa ka palanggana a, odi na dowa ka bandi a pron sa dada, na da pn a makatana a, na piyakbang sa Maghrib na piyamagagawa. O, oman i ngona kiya, o, tangi ngona, tangi ngona. Na ami kaniyan na kararangitan. Di ka lagi mabaw. Ada pn makatana na miyawipe out. Na pn a da matingkas o Allah ka miyakalala a balas a miyakowa ngka. Ka langon a miyawipe out so initotol ka. Baya ka, baya ka na, da na komanon. Anga masiro. Paman a iwitan ka sa dowa ka bandi a pron sa dada masjid, a ba nga bo di panagnng, a da kano. Tangon aki. Di. Tangon man ari, iya kidi. Tangon man ari, di man ari, ptgla, kadi ka na natay. Tangon man ari, di man ptgla, kapak na kano lowa. Matahwallahu bika mahad. Na tomikhakowa ka balas a mikadatar. Allahu Akbar. Hey! Imanto na miyakaoma a giyangkaya a bolan a Ramadan. Na o aki oman i giya ka pagari ko, oman i giya ka babay ko tabiya, na pakalowalowagn ka dn a poso ka. Irham turham. Pangalimo ka, tig o Nabi, ka nga mipangalimo. Ilay niyo a langon a mapasang i kapangalimo ka ibtad ka kalolowagan. Miyakaisa na, aya ko di katawan a miyaneg gawii. Ina ko paganay a tidaw a na Marawi. Miyakadowa olan, pakadowa olan. Miyakapnangan a so gasto. Tig iyan a, so dowa na, aya taw rkano, aya bo pira ka na, 200. O, ya, waya, tig iyan. Mapita ko na white out. Aya pikir akn na sagiran, siwa ko sa iligan, apiya aya bo a miyapamasa akn na dowa a brid. Roo ako a kiyaoma man a kapaparatiyaya akn sangkoto a katharo o Allah. In tuqridullaha qardan hasana yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum. O pagotangi niyo so Allah ka pmamagay kano, di kano misasadka. Na tktktk pn o Allah so inipamamagay niyo, na prilaan kano pn o Allah. Na roo kiyaoma man a paratiyaya akn ko Allah. Aya bo pira ka na 200. Na somiyong ako sa iligan. Miyagda ko pn na arma ka miyakatoatoa. Aya lbatan aki sa 40 ka sagiran to iligan ko na 40. Na miyakasokay ako, ka tiyaptapaload ako. Ana makaya rakn a tiyaptapaload ako, na inibidyo niyan ako man, inipamisbok ako niyan. Ilay niyo man si Alay. Tiyaptapaload. Grabe. Miyakawata kaya di man. Na miyakama ko sa iligan, na kiyalbatan so 200 sakn. Aya bo na 160. Misitirimit ako man terminal a Marawi to, Gaisano a maito. Kiyalbatan man sa pito ladaw sa rapi. Tig akn a kona ko ron ko man, inibagak ako sa iligan. Na ona miyanilisiw ako ron sa Gaisano a maito. Sii sangkoto a entrance. Na aya kano kiyapakasold, ka sold ako ron, da ka pn malpas so security. Na kiyakapatan a likod akn anan, miyapakod ka botang ako. Na di niyan akn a mama. Tig akn a gari, ino nga man a ridisin so kalalalongan ka, maotang tano, miyalapot a. Na katii a magigil ako sii. Na tig iyan a alin, di akn ska di ktdaan, di kaparaotan. Na tig iyan a di man di tidawan a Marawi, katii pag-slow motion ako. Asa selatan ro sa manga pamilya. Na tig iyan a ino akn ska man alin di ktdaan, na giyoto na magigil ako siya. Ino akn ska di ktdaan, ka na imbgay akn rka a sadaka. Na matawan akn a miyaistinto ko piyapiya. Allahu Akbar. Ka miyaneg akn a sadaka. Na o akn a ki inililipiyar akn na kagiya pn akn na 200. Tig akn a alhamdulillah. Iyo manan so pirak akn, makapmasa ko ron sa magiya kapsasawasawa anan. Na angkoto a 200 a inililipiyar akn, ididiriso akn sangkoto a Gaisano. Aya kano manga pso. Pmasa akn so 200 a pirak akn a inibgay rakn, kiyakaptap man a likod akn. Tig iyan a alhamdulillah, oman a oman. Oman, aya miyapikir akn a oman. Agi kaya di amanta. Na o akn dingiliyan ka a mama ko makapasa likod akn a idaw a tinga-tinga. Bontal a kakargnan. Aya pn a kailay akn on na so bontal a mandirigma. Aya kagira ko a gari, ino kano? Malo ko di sising a mabowa. Aba na ipanailay iyan a. Tig iyan a alin, manda ka miyakambakit. Tig iyan a ba ko miyakambakit, ka na wala ko sa sagiran, na roo kami mababaling imanto. Na tig iyan a madidi ka pn a kiyalim, ka na katatarosan ka. Na sa kami na sii kami sa iligan, na tanto siya margn, na tig akn a kamayaw, a giya margn on. Na tig iyan a kna a limo ba kaya ka gagagami, na aya di ri gagaga na matibo. Matawan akn a miyapikir akn a inibgay rakn na tebla niya gini. Skaniyan mislikir ko. Sa miyakapitra ako. O ba na ki tig iyan a lima, aya maana niyan, maiyot ka san a maito mala, miyakagiraw ka, miyapainal. Kna ba so basa kani kir ko na kaya kini, sa bo miyakaokit rakn a 200. Na tig akn a gari, ana tiyabla na tabla ka mabo. Ata matabla patos. Na ona inipatok akn on ka, ba ko ron a kikiyagagawa, tig akn a katanaki, kna ba kna ko riska, sa bsikir ko, sa miyakaokit rakn. Ino na minilay akn a miyadid. Hindi niya tayo siya kiyo. Ita ko man maptero ba malaikat, ka miyakatoatoy maran, miyakatoatoy paras. Sana, da ko makataro sangkoto a di grosirya, ka miyada so budget iyan. Na tomatalikod ako ko manga bda ko manga babay, manga lotion, manga babay, mamati na ko masakoro. Lagid o iya pn a tatatagalo ko akn. Iya tiwas. Na tig akn a mamasa ko aki sa bri, di angkaya pera ka kna, na di magatos. Tayo bo, wala kano na sa tiyaman na kono makasokay. Rowar ka na miyagdaw, na rowar ka miyailay. So katharo o Allah na pure. Magatos ka porsyento na pure so katharo o Allah. Aya kan kasi na biki. Mamasa ko sapan, aya kataman a likod ako. Tig iyan a Allahu Akbar. Ino ako aya makapagiligan. Maito aya bakit. Aya da pman a ngasarili akn a pirak. Na o akn a kidingili na somisinga. Na tig iyan a nari, ba ka pn pn a bla. Ana, kiyararangit sa gito sa maito. Tig iyan a lin, sa mida kay katharo. Tig iyan a oto na mababatrip ako. Tig iyan a ino ka pn anan, na malo ka pn oto magigiraw. Na tig iyan a man i mbgay ka rka zakat, ana malo ka miyatanggil. Wa. Na miyapikir akn a ino na bnar dn so katharo o Allah. In tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum. O pagotangi niyo so Allah, mamamagay kano sa mapiya, o satiman na takatakapn o Allah. Ay daw na miyapikir akn a di so inibgay rakn, na inipamamagay akn mambo, na katii a da ko pn makaliyo na siyambiyan dn o Allah. Na o akn a kiyaramay na ay daw sa 1,000 a dowa timan, 2,000. Mimbaloy so 200 a 2,000 ka miyataka. Na matang ka makapndopi ako sa kiyababaya akn a, o akn mabobolosan a so 2,000, aya kaptan akn ko bolosan akn. Di ka na piyantegap sa likod akn a di akn pagilayn. Ini ka di niyan kakasos. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi, miyakaoma a giyangkaya bolan a Ramadan. Ay, na kapangalimo. O ago matonganay ka a kargn na ska na kalolowagan ka. Pamana kagagan ka. Pamana kagagan ka angkoto a tonganay ka aya pn o manga siringan. A igira itatangkas na ipopowasa na miyakapiyapiya a panaantaman ka na giyangkaya siringan ka na kargnan. Na wana pn oto na karkano na piyakatawan iyo na di kano ptero o, di kano pmapkriya, a tig iyo a katawan akn anan. Apiya ino katawan akn kamada kano. O, miyakaisa ko na alongan na adn a babay a miyakaginaginawa. Datar iyo a manga babay a miyakaginaginawa. O, miyakaoma. Aya wida kan na babay na miyakaginaginawa, na so karoma niyan na miyadadodado. Tanaw do. Aya pn makagigiraw. Ogaid na da pn a masa sa datar aya, mati pn. Miyakaoma nga sakataw a pobre. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aya kagiraw nga babay, alaikum salam. Antaa ini? Na o na riyo ngawan iyan a mama a mikokora bobok iyan a masasalabotabota a giyangkaya a paras iyan na miyanarbitan a bangalayan. Na tig iyan a miskin ako bai, na o ba adn a pangnngkn ka san na pakakan ako ngka on. Ka o di ako imanto makakan na ba anda kasabapan a ipatay akn. Miyakagiraw so babay a panaros ka dn sa tolang. Panaros ka dn sa tolang. Na o ba ka rakn pn i kada sa walay so karoma akn o. Na makaoma ka sa tolang na sa dn sa ana pangnngkn ko na kanan ka dn, tig iyan a oway, kna ba ko marata i lalan. Miyanaros sa tolang. Miyakaoma nga karoma niyan a dadalo a mama. Ana ina miyaoma niyan a kalkan so paitaw. Ha? Ino kalkan? Ino tig akn a tanaw? Tig iyan ki karoma niyan a mama babay a, "Bay! Bay!" Ino nga babay a, tig iyan a so mana ya mama. Kiyatakawan nga bisita mi. Oway, apa bre? Tig iyan a ino kanan. Di ka man di tero sa mala ka. Pagkatakawan ka na bisita ta apa bre. Tig iyan a ino kanan, paitaw. Amiya ba ko sa ina kanan. Na tig iyan a mama a pobre a miyananagotok na da ko pakapanika ka da ka sa walay. Na to miyaros sa tolang a piyakakan ka doniya na kagiya ko makakan a patay. Tig iyan a mama a dalo. Na ino ka pn a na ba makasold, na ba ka mapiya miyatay. Matay ka na kasold mo, tig iyan, sa nga tolang a pakampton akn a likod iyan. Na o na somiyold sa tolang. Na ino niyo man iyan, angkaya pobre, tatalikod iyan on na pkmpiyapiya. Tig iyan a mama a dalo a karoma ngka babay a, so masiya na mabo. Iyan a kidba kiya likod iyan. Na o na miyamakagowa. So da niyan pn makagowa na Na aya niyan kiyapalagoy ka o sa Soba angkoto a daro a mama a karoma a babay a malinta. Na aya niyan katomaan a miyoros sa dowa timan a atoran ko kamiskin. Pinobay ka saya. A pakampet o na kena para sa. Dodo to Meranaw ka koto a miyakialapan. Na miyaling angkoto a mama. So kiyabaling iyan. Di a pakapanik o babay. Pangnin ko reka a mama. O ba kapanik sa walay ka niyan kan sekano ka marasa o ba seka i karoma aken. A miyadadodano a miyakaliglig ta. Na awa ka di ka di ka sa kababay na karoma aken a dano. Ito nga mama, final. Niyan ako. A sekatano a manga dato na ba anda i kanggiran kano manga babay a pirma ka katiya so karatas na kiyosokol mako. Di aki mapiya. Kapakay si karoma ngka na ino ka niyan babay sa karatas a gobol, pirma ko, pirma ko. Oway, kapetegen iyan i pagmamahal ka. Di na ako na, pira mahal ako niyan, na tera ko so niyan niyan ma. Ino niyan pakisa ka mahal na mahal ako niyan. Na kibanda ni kaya duwa gana kaya karoma ngka sa karatas a gobol, na kiyosokol mako. Ati pirma ko. Ino sama. Ati ka kasi, ano malumag niya kala a mata babay ako. Kaya wala mabo. Na kinowa niyan, na oniyan kesi-kesi a. Makamblag a langit ago lopa o makamblag ta. Na mamanti na di mararangi-rangi ta. Ano ka ba na pirma? Na sii sa talikod a singa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya kay kapakay, ba anda ni kapakapirma i karoma na minamaka. Oway. Aman a kapakay a di to di sinda, kapag ina di pagmamalakaw. Ba di ako tandini kaya, kani pili mana, niya final. Na ini do babay. Ay, no. Ay, no, ay, no, ay, no. Na ba kami niya kabenag sa final. Na dowa niyan a kiso manga wata. Iya kay mapiya so kambela-bela ko karoma. Ina ko da matay so ama ami ago so ina ami. Na igira a mitidawa siran ka manga ito kami pn oto. Na mailay, mailay ami di so kakar kami a mama a di magwala. Di manombag sa katri, di manombag sa parado. Kagiya ba walay. Da kano pntingin bala, kagiya ko da kami mangina na pota. Kagiya tig iyan ko miyamakakowa to kami, na iyo ka bala. Mana isa na miyapar, da makaptidawa. Kaw oto a di aki mapiya ko karoma i so kambela-bela. Ino tago ba, ay na sabap, sabap pn a kiyapakamblag iyo. A di ka pakasold ka, maosi karoma ngka sa bakbak ago badi. Ati, pagagataw. Di ka niyan pakasold. Na, pagagata manga totolaw, a kaposan a oras. Aya maana niyan, na miyawa angkoto a mama, a karoma angkoto a babay angkoto a dano. Miyawa angkai a mama, na pmorok, na kakaptan iyan so dowa timan a ato. Ito so pobre. Makakanta pn a di botoan i koto. Na oniyan na kipapas iyan so dowa timan a ato. Na o na kimopak so isa na ator na satiman a bolawan a makamboboat on. Na so isa na ator a ikadowa kakaptan iyan na miyaopak. Ino na kalolokotan sa diamond. Na oniyan pn sa sapad iyan na mikawasa angkoto a mama. Ba makagantan o, miyapasa niyan, mikawasa on. Agiya ba kapanotol tano na kasong iyan sa pad iyan. Na pangilo ba pn sa pamasa on. Na mati tano siya mada. Da na kapag-eleksyonan. Wah, pamakagantan. Wah, mikawasa angkoto a mama. Aya niyan kiyakawasa, na iya mabangka a babay a piyakaoway so mama, na miyabalo, miyabitowan. Kagiya ko makalitaw ka angkoto a mama a pobre. Na pzkatn o manga tonganay niyan. Tig iyan a, "Gari, ino ka di pangaroma, alowa-lowa ka kapangaroma ngka, ka kagaga ngka, ka mala ka i pira." Na tig iyan a asar a pangilogaan ako niyan. Ino kano ron pn masowat, ka kasoat ako ron. Ka sasaligan akn sa loma. Na tig iyan a osto a. Pamana sa mi pakabaya ka, san sa kabaya mi. Basta niyan kabaya iyo, na kabaya akn. Apiya di akn miyailay. Kna ba kna kailay, mailay akn. Na skatano na magi ka sa loma. Ada nga mailay. Na tangan, kailangan na mailay ako. Kailangan na panganakanan. Na panganakanan ka mabos i paginanaka ka, da nga pmapangaroman, na di nga di panganakanan na, na taman sa katero ko, na miyamakalanggalanggo. Ay, slow motion na, kapanan so kapmana. Miyagal sa ka. Kapagiro kapmana, "Assalamualaikum." Mana di mabunga, babi na miyaolog ako sa ka. Mata niya mama a mabtad. Na mapipiya ka, niya babay, timing. Si bapa mapipiya ginawa niyan, Allah. Niya kowa-kowa mama gosi karoma, bapa, pagidana ka, kadang mapangaroma. O, kagiya ko mapangaroma niyan, na papasong niyan. Ya, para sa kapi, kuda! Baya bo a kiyapamasongan iyan, na kagiya ko pmanganakan iyan. An maropa ko manga batiya na olo niyan. Di khapakay ko dato o ba kapamasonga so bai. Di khapakay. Madidi pn aki si Robin Padilla, sakn aki na basta Muslim, first butang. Isa si Robin. Si Robin Padilla, na adn a di kano kalipatan a katharo iyan, da pn pag-Islam. Tig iyan a ang babae hindi sinasaktan. Minamahal. Na antonaa i kono agama, antonaa i katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum khairukum li ahlikum, wa anni khairun li ahli." Aya tig o Nabi a miyakapiya, piya, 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 piya rkano a manga dato na so manga dato a mapiya ko pamilya niyan. Basta kiyamapiya ka ko pamilya ngka na miyakapiyapiya ka a dato. Ino o makaogopa ka sa karoma ngka a babay. Ka di man angka a manga bai na actually na siran i pkharasay. Skano man a manga bai na intiro a lawas iyo na di nggalbk, na bo ron igira a Ramadan, na tig a dato, ino nga ptharoa, alim, ino nga ptharoa, alim, a so manga dato na, manga bai na intiro a lawas iran na di makanggalbk. Na di alim iran na di nggalbk. Na di angari iran na di nggalbk. Na di ai iran na di nggalbk. Igira oto a pzalwi, na di nggalbk a lima niyan. Na di nggalbk, na di nggalbk. Di na ni pamagidid iran a wata na tatakam ga. Na di pn a ai na di nggalbk a pla maso. La, la, la. Akatorog ka dn takamba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na intiro a lawas iran na di makanggalbk. Na sakatano a manga dato na makaoma ka maoto na miyamamasa ka sa tngas na makasiyobi ka sa dohor na mitipo ka ko igan ako na mitmling ka on. Pa! Allahu Akbar. Na ino magodi ka a manga bai, kapkhawiran angkoto a balas sangkoto a hadith o Nabi, "Ma min imra'atin tatlubu rida zawjiha fi Ramadan." Da a tig o Nabi a bai a igira a Ramadan na di panginomaan o bai sa kapkhasowasowa niyan ki karoma niyan a mama igira a Ramadan. Laysa laha thawab. Da a ba ngka balas. Ino oto, tig o Nabi, na aya ibalas rka o Allah na pd ka ko sorga so Siti Maryam ago Siti Asiya. Di bo kasowatan ka ki karoma ngka igira a Ramadan, si karoma ngka a mama. Pano ba miyakama si karoma ngka a mama ko sa padi na, ka miyamamasa na, na inadn ka sa baba, are, di ka pn i katasi a sino pinana kami da wala ka mago. Matang walo di lembaga ko si karoma ngka sa kiyasowasowat iyan. Allahu Akbar. Miyasowat rka na baba. Na miyakagiraw ka pman a bai a dowa, antonaa i miyakowa ngka a sda tano i ptngas tano. Na miyakagiraw ka si karoma ngka a mama, ka manok a da lalagi. Katawan iyo pn bthowan akn a manok a da lalagi na so poultry, di man a lalagi na. Orang sa tanga. Pamasa ko masa da maso maliyaw yaw na btad na ka, na obay na ko so dito, gabi dyan, kasi yung ta, poultry, ako korangan. Koko, koko. Bo katawan iyo na gelat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na miyasowasowat rka dn si karoma ngka a mama, tig iyan a matay niyo ko ba iyo ko niyan ipakataya ano. Na miyasowat rka na miyakowa ngka oto a balas. Na miyakagiraw ka pman a bai ki karoma ngka a mama, abi iyan. Antonaa i kidiyasa ngka a manok a da lalagi iyan. Ba ta pagadogoa, o pamiritoon, o parnn, o pzawawan. Na loni ba lima gbago ko si karoma ngka a mama, sobra sa mito wata a di tata, a di papadoa. Miyakagiraw si karoma ngka a mama, o ba ka mbdna. Ado bubdna. Mama, tama, miyakowa niyo pman so balas a manga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya goto ka na manga bai. Ano pn a miyabatiya akn a hadith? Ano miyabatiya akn a hadith? Na so kon so mama a di bo katatantangn iyan ki karoma niyan a babay. Di bo katatantangn iyan ki karoma ngka a mama. Na pakalilibagn ka on a paras ka bai. Pakalilibagn ka on a bai a bontal ka. Asar akn a bai imanto a dondo. Oya, oya. Amay ka gagawii na tntngakan. O, ako iyo imanto. Pamana iyo a katatantangn iyan ki karoma ngka a mama a bontal ka. Na pakalalawasan ka on a bontal ka bai. Na datar o bigan ka o Allah sa isa ka sako a diamond. Na datar o bigan ka o Allah sa isa ka sako a pirak. Na datar o bigan ka o Allah Ta'ala sa isa ka sako a bolawan. Di bo katatantangn iyan rka, tatantangn ka i karoma ngka a mama a somising a kamago. Katabiya rkano a manga baya na manga darodopa iyan a madakl a di katan'ga a pirarangitan. Di katan'ga i karoma niyan. Sa di ka ba bo? Ami katan'ga i karoma niyan. Ino ko man iya tatan'ga. Ino ko na katan'ga ka. Ya tat man wala misyon ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di ngka katawan ino katatantang i karoma ngka a miyamboy ka. Ka di pman maboang i abd ka ka apiya ka tila-tila ka ono. A sobra sa skin kota. Katawan akn a online a da kabayad iyo. Tabi, tabi ka sa. Na pamana pagkararangitan ka a miyamboy ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di, na ora kiro niyan manga bai. Miyagoto kano a manga bai. Miyagoto kano a manga bai, insha Allah. Asar mabo a di kano pphanarotan igira a datar oto. Oway, ba kano bo pmimpi, na di kano pphanarotan, pngnat kano, na di kano pphanarotan. Oway, ba di ako tamang nat ka, na pngnat ako jolopad. Pangalo na! Jadi kano manga naso tilapia, na sana ko masosoy ka makasisipa. Ano tilapia, tupak. Ako na miyangalo na ako sa kaya na pangkaw. Aya pn o manga pagnati si karoma ngka a mama sa kababay na makasisinga ka, na ipphano rka pn, ikaw to, ikaw to, ikaw to, ikaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kakakowar kalibo manga bai. Lalo kami na piyamakasagid o, kami ako na kami bo si manga bai. Na tig a manga dato anto na ini rktano a manga mama, kapatay rktano bo. Na kiba rktano kapatay bo. Opama ka kapatay rktano bo. Tomo a kiyapatay o manga pamagitita. Ogaid na sktano a manga dato, na so di ka di manggasto ki karoma ngka. Ago so manga wata ka, na doon na niyan a kasiyal ka, tig o Nabi. Giyangkoto a pphakikan ka ki karoma ngka, manga wata ka, na doon na niyan oto a sadaka. Ino igira pmangnin ka so wata ka, na igira adn a bgi ka di nga kokolarisi, ka di timan a kasadaka. Kagiya madakl a tabiya a bgan iyan so wata iyan sa wata iyan, na da na niyan pakabnng iyan, na tingn iyan a. So magadang oto, antonaa oto a skini mani mabili da, da pilak, da pilak. Na mailay bo manga wata ka na, ado, abi, abi, da pilak, da pilak. Kna kano ka da mabo pilak, kna kano di mato. Na bgan ka bo sa sawat i goniya sa sing, kataya! Goniya sa sing, kataya! Iya, tinggal saka. Na bgan ka na di anak iya bototan. Na pnila niyan mabo nga skrin, na puro ka kabobototan. Ya Paulo ada. Allah, Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Na malo akn na ina, di ka mapasad a totolak na kinibanan akn. Na oriyan iyan. O, na kagiya ko makawing angkoto a mama. Na kagiya ko makawing, da niyan mailay. Na mbtalan iyan. Na ona kiyaptan iyan sa bnng. Na di ba nga manga Arab, tatay oto ko manga parasn a ngaran, tanda tanan a manga Fatima, a manga sorga o Allah. Na tatay oto iran sangkai a parasn angkoto a rantam iyan. Na aya niyan on kiporoon, na miyailay o mama. Ito so pobre, na mikawasa. Tig iyan a datar ako kikilala ka na aya, abo, abo. Ina ko pobre ako na piyakapanik ako, piyakasong ako miyangkoto lang. Na miyaoma ko karoma niyan a dalo, na piyakambeton iyan a likod akn. Miyakilala mambo ba, tig iyan a datar aya so babay a piyakambeto o karoma akn a miyaoma. A likod iyan, a pobre iyan i kapd iyan. Tig o mama a ba ska, tig o babay a ba ska, tig iyan a oway. Na ona, sobra sa slow motion a di na di kapakanggakasa. Na ina ka siran i miyakatpi, siran i miyakatpi. Na pakaganta so totolaw. Kagiya, ami kapanotolan tano pn, first night iran, na second night iran, na miyakarata. Kagiya man a first night o karoma iyan, na aya na kadakl a istorya, oman sa na kaya. Bago ka san, kagiya niyan kinakapagistorya. Pmiraw so mama, imanto na karoma ka ska, na misis. Kato sa na kayo na ko da ka ska mapangaroma, di ako rkano mimanganakan. Kna olog ako ko towa kiyo. Imago karoma, di ka na mangkigiloya. Matangala ka tiya kaya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maroni bo tira, kano mayo ako sayo. Sige. Okay. Badasan mo, mangani ka sayo ko. Erapon, erapon. Lagi di makapergay, kira ada tali puasa. Na pakanata so totol, manga oripn o Allah. Na da matinan ka agama iyan mala i gagaw. Ito so miyapangaroma o pobre, di kawasa. Na miyatotok so paitaw niyan. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Miyakagiraw ki Abu Bakar, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na oniyan a kirongawi sa rowasan i do mama a pobre. Di ka kalalo a para siyan ka miyakasiyalakot a abay na. Na miyanarbitan pn a bangalay na mikokora a babok iyan. Miyakagiraw so bai a dato, ino kano? Na pphangatatatagad a daw iyan. Na tig iyan a ba adn a pangnngkn ka san bai? Ka o di ako imanto makakan a di ako kisampay a abay ka a maga mapita. Ka kiyadaan ako sa bagr. Ka di na di kanakan a pangnngkn. Ino miskin ako, ba adn a mipangalimo ka san? Na apiya pangnngkn ko na pangalimo na ko. Na o niyan miyakasgad so bai. Na tig iyan a dato, na kaikadn ka na paitaw, na panaro skaniyan sangkanan a tolang ami ka kanan a kaan, na sangkanan sa koman ko na pangnngkn a kanan ka o, na aya pangnin ko rka bai na o ba ka rakn panikadn sa walay so mitatapi akn. Na tig iyan a kna ba ko tila ka a mama, na ona so miyatolang, na ona miyakatolo, na pkn, tatalikod iyan. Miyakaoma angkai a karoma o babay a mala i paratiyaya ko Allah, a mala i dodon. Mailay niyan so paitaw na kadn ka, miyalipatan akn sa lomok. Miyakagiraw a misis. Miyakarongo si karoma niyan. Ino kano? Tig iyan a so paitaw na da kano mitangb. Na tig iyan a minitangb ako man. Na tig iyan a ino tero. Na tig iyan a kagiya ko lomiyo ka na initangb ako. Na tig iyan a kiyalkay. Na tig iyan a adn a miyanagoto ka pobre a miskin. Di makikilala a mama ka di ko kora babok iyan na salakot na bota a paras iyan. Na pitharo iyan a kano di makakalimato na kiyasabapan i phatay niyan. Na piyakasold akn sa tolang, ka da ka sa walay, ka da ka pakapanika, na di akn katol, ba na miyaton iyan na pangnngkn. Na so kon so karoma niyan a mama, na pphangatatatagn a daw iyan. Miyapikir iyan mambo na ko skaniyan. Tig iyan a datar iyan so miyasowa akn a kiyampto a likod akn. Allahu Akbar. Na oniyan kon na kisong i tig iyan a, "No, songowan akn, no, songowan akn, no. Amad na kano ba adn a miyakaniyan, ka miyakakowa na di a miyaka." Na waki pn a na isomolang ko oto a mama. Ino na ina miyaoma niyan na so mama i tatalikod iyan na di mangan ka. Na miyakagoraok dn angkoto a mama a karoma o babay. Ino miyasowa akn a kiyampto a likod akn. Kagiya ko ko kawan na miyakapti. Tig iyan a gari, manga miyakadn na di pangililay sa kito. Tig iyan a oway, pakosogosogo ako. Na tig iyan a gari, o ba ka pn pakalangan na katii so lamba a da nga manang na widi ka da, tig iyan a oway, di salamat. Na iniyakambaling angkoto a mama a piyakasold iyan a pobre. Na oniyan na kisangor iyan a mama ka pn a nama, salamat o. Na oniyan mailay na so mama a di oto sangkoto a so a soyod a pobre, na di oto so andang a miyakapangaroma ko babay, a piyakawa o babay, na miyapobre. Kiyamorkaan, miyabalik a tado. Na oniyan mailay angkai a mama a karoma o babay a kakapapantagan. Ay, da. Iya so piyakambto akn a likod iyan. Na miyaoro ako niyan. Na oniyan ko na kiyakapiya, tig iyan a gari, miyakilala akn ska. Ska so mikitila rakn o, tig iyan a oway. Miyakilala ako rakn. Na tig iyan a di ka dn pkhalkaki ka matang ko a ba ka di ka sa pkatana sa lima. Mama ka Mranaw oto, maso-maso. Iya painay. Iya ka di ro pakaolong a. Na iya kna ba oto Mranaw tabiya. Na oniyan ko na kipangangarpi na tig iyan a di ka na ki, di ka pamikir oto ka miyangaiposo oto. Miyangaiposo oto, miyangaiposo oto, no siran na kipangarka, pangarka. Na kiyapanogay siran o babay. Tig iyan a miyakapatay ka di ro ka. Oniyan ilay na idaw so miyakabitowan on angkoto a piyakasold iyan. Na o mailay mambo mama a pobre, ay daw so karoma niyan a andang. Na tig iyan a di lagi so karoma kano. Na tig o mama a oway. Na tig iyan a tig karoma niyan, na tig iyan a sakaniyan mato. Na miyakagoraok angkoto a mama. Ino miyabalik a ta sakaniyan miyakatapi. Na ina ko kowan na sa pobre. Na katii a sakaniyan miyapobre. Na kiyamorkaan ako o Allah. Giyanan so basa o Mranaw a kna a oba oman. Dayon sayo na sisinangan ka alongan. Aya mboway ka. Kailangan na di ko di makapangalimo. Kna ba kailay-ilay angka tabiya ta makasangibo. Aya kna ba oman ka makaloto, makaloto. Na kiyadawagan ako na siyadawagan ako, da ani, katan so raka ko, da ani, mapitapan ako taman, da ani, katiyapan, da ani, ima ko siyadawagan ako, tig iyan a, awan da. Tig iyan a karoma niyan, abiya guto ta, iyong terakian. Oman mapita na, da daw talian. Kagiya ko mapita na miya, da kami akabisto siya da misa. Adi kano di mangakala. Wa, di khapakay, di khapakay, ba ka somiyana, na diri. Ikadowa na miyakaoma a giyangkaya a Ramadan, na antonaa i tharoa tano na gona, ikadowa. Na ta'dhibu nufus. Na o na mbiyatan ka so ginawa ngka. Giyangkaya kiyaplay Lailatul Qadr ka, miyambiyat ka sa amal, miyambiyat ka sa sambayang, miyambiyat ka sa kabatiya sa Qur'an. Imanto na iyawid a akal tano pn a gababo kabatiya sa Qur'an. Aya man i pkhalk akn a makamatan sa alongan a maori. Na datar aya matitimo tano imanto. Na miyakatinimo-timo a wallah a langolangon a Mranaw sa alongan a maori. Nisibay wallah langon a Mranaw. Na pzakataw tano niyan makabatiya. Na oman i sakataw a Mranaw na batiya. Batiya ka. Na matang wallah ka roo tano makapmbibisto a. Ay na kadaklan a kita iyan a inna a'tayna. Na pd o inna a'tayna, katay pn ina iyan a khabarsiyan. Miro so wallah pn ini momora sa koya tang na di ka di sisinga-singa. Ya, ya, ya. Bulat harana ka na inna a'tayna. Ya, kaptokan iyan, pana kaya pn a kapkhabarsiyan, inna a'tayna ka. Na di magoy nga Mranaw, mipagobi nga roo man, isisinga ka niyan, ito ka niyan. Inna a'tayna. Tuwon daw tala sama go so misinga, to ni katawan ka. Qul huwallahu ahad. Ya, kaptokan iyan pn. Allahu Akbar. Tabi, tabi. Iya, mamasa ko magoy. Katii, sakatano na Facebook, oman siya na mapasang i ka Facebook. Na sakn a kinabatiya o Allah. Ka aya kapsongan akn sa na Facebook. Na langon a pphaganadan sa ilmo. Kabatiya sa Qur'an na kapangosiyat. Ba wari so da TikTok. Ano ka ba sa TikTok? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amay ka Qur'an na tagir kano manga kangodaan na miyakapiyapiya ka, paman na di na khabarsiyan sa inna a'taynakal kawthar. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Amay ka ida-ida na khakorok-korok iyan. Ka makaiiko pn angka a ba karang iyan a, gusto ko bumitaw! Allahu Akbar. Ino pn a bitawan o umor iyan? Ay, gumoda siya pn. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di, ikatlo, mapasad iyan, miyakapasad ako mambo. Isa ka oras. Ikatlo a ipagdaw rka angkaya a Ramadan a ptriningan ka o pagari ko mama akn, na tathirul qulub, na nompiwing ka so poso ka. Basta kiyamapiya ka i poso na mapiya ka i parangay. Di ko paratiyaya o ba mapiya i poso na korang sa liyo. Basta a mapiya sa sold na mapiya sa liyo. Oway. Ano man a kiyadn a mapiya sa liyo, na sii sa sold na garantan. Di ko kasisingan iyan mamantiya. Ay! Ay! Kami katon iyan i korang ay. Garantan i poso, plastic. Munafik ka, datar a ngote, datar a nanawlawla niyan. Ay, igira a di nga madadang so pd ka na, igira madadang ka na, di nga di pamantoon. Konsehal, ado, mata nga pkatabangan sa, na manga pirma, madbariyo, sorotan. Na miyakatagi ko, o di bo na pamagin, na di pakatabay. Na di pamaganta, ano, tabiya ta. Na katawan iyo, kaya kapamaganta. Di tano kiyakatiyaran angkaya kapamaganta. Aya katawan a mama ito a dosa, na miyakalala dosa. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh, fakarihtumuh, fakarihtumuh. Ba niyo tomo a kabaya, ba niyo kabaya a kakana niyo ko sapo o pd iyo a miyamatay. Oway, na so kapamaganta ngka ko pd ka a kaitowan iyan igira kdg, fakarihtumuh, na pakawatan o kagood iyo anan. Miyakalatalatan anan, tig o Allah. Giyanan a kaiso tig o Mranaw a pkn sa sapo a miyatay, sobra sa balbal. Ka giyanan a tig tano a balbal a pkn sa taw, na di ko baratiyaya. Da giya taw pkn sa taw. Iman kna ka kipsidi niyan ko bosa niyan ko ba bubuna taw. Giya pn a tig tano a ba taw a pn a balbal, giyanan a tig iyan sa kawan ay, mataw a na. Di pn isa sa pan a mitatay ka pn a iyan a. Mataw a na, ka giyanan a isa kawan ay na, igira giyanan, na di pn a layo. Paman na langon i sakaw na langon manga jet fighter. Ado sakn i piyoran a papakay na pphakaliyo. Tig akn i mayor ako si Baisa Budi, a manga ko siya, manga bariyo ako si Alim Abdullah Alim Malaki. Di ako dn ko sa tala, sa ani susa. Ino oto, basta, tawag iyan ko. Pamakasaan i piyoran a pakano, di ako kna ba papatagan. A tawagan akn ki Ustadh Abdul Halim a Dipatuan. Alay, mana kini matataman? Kati ako di mato sa kalan ko, sondo iyan ko. Ino ba di matataman ako? Ano, so na miyatrapik ako. Minisalam ako na iyan, na di ako dn ko. Opama ka piyor a pphakanan ka pka. Aya kiyapiyor a taw a pkn sa sapo a miyatay na so taw a kaliyantaan. Na pananggilaan tano so kapamaganta o. Ikadowa, na pananggilaan tano na kasoroyan, kapmarites. Kna ba skano bo manga bai. Adn a manga mama on, tabiya. Ilay ka, ba ka nakikiyato siya, o ta farma ka sa wali, ana farma ko. Matag na wali ami. Tatagoan sa manga pato, manga bibi, manga ganso, manga manok, kna ba manga breeding, manga bantang. Na angkoto a manga bibi akn igira a miyamagorak, na katotosan a, di tika pakadakl iyan a, adn a mindorak on. Tig iran a alim, basta a mesas, basta a mangitlog so itik a bibi, na basta matibor na siwil ka kagopan oto. Na basta matas, na lomsod oto. Na tig iran a mikapatirog. Bakla. Ati na, tig iran a katawan, babayat. Aw, so na da miyayak na bibi a itik a babayat. Ay, batak. Tadi oto ba mipili akn, pphakadakl na. Aya igira na manok akn a nitib a pngnk, na pkowaan akn so manga orak iyan a nitib, na pzambiyan akn sa itik a itlog a manga gokowan a orak a manok a. Na igira a miyapasa iyan, na pkagtagtan ako so miyanga katatandangan akn. Inay niyan a manga wata iyan a nitib a manok a miyakapsa on. Na manga wata iyan a langon man i mogo, ka manga marites. Di na tano na manga wata akn, na da akn pamanoa. Aya makalalay mogo. Na igira ko na pphanokan iyan a, siyan so ako miwa. Na pkailat-kailat akn a kapapatay niyan siran. Na di, aya maana niyan, na isa na mala a dosa. Ikatlo a pnanggilaan tano, a plompiyon tano sangkaya poso tano a miyakamangay a Ramadan a kowaan ka on. Na di ngka na kasoman-soman, kapagisaw-isaw, di ngka di kasoliya ko pd ka, oway, ska bo i mapiya, na ska bo i matay, na ska bo i moni, na ska bo i mala i bangsa, na ska bo i mala i tamok, na so pd ka na itatarisold ka, na di nan mapiya, kowaan ka nan sa ginawa ngka, plompiyon ka nan ko poso ka. Aya ikapat, ano maya, mapasad iyan, miyakapasad ako. Aya ikapat, khakowa ngka a ndaw sangka Ramadan na al-adl. Al-adl. Antonaa i tharoon a al-adl na kaontol. Basta maontol ka. Apiya si karoma ngka na paginontolan ka, manga wata ngka na paginontolan ka. Khababayaan ka o Allah. I'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Paginontolan kano, tig o Allah, a miyakaraniran iyan ko kalk o Allah. Miyakaisa ko na alongan a na dowa timan a riyal. Maawid siran sa satiman a paan a maito. Somiyong siran kiyamomoway. Pagikokom siran. Igira momoway, kokoman ami a 2 riyal. Tig iyan oto, di ami paro na nga paan a satiman a miyataw ami. Ati na kokoman akn skano, tig iyan momoway, tig iyan a oway. Ano bisa mabobolosan iyan momoway a kilo ak so timbangan a. Inibtad iyan a kilo niyan. Piyotol iyan sa lo. Inibtad iyan so timbangan, so timbangan. Ano, malo miniporo sa otay sa riyal. Tig o momoway a miyakala rka, miniporo rka. Sii kaniyan. Aya pman miniporo so rka giyoto. Sii rka man lagi mabominiramid. Sii kaniyan so paan. Miniporo pman giyoto. Sii rka pman miyakala. Sii kaniyan so paan. Miyakala pman giyoto. Sii rka pman lagi miniramid. Taman sa miyada so paan, ka da na miyalambo. Di makatingga so 2 riyal. Tig iyan a miyada so paan ta. Tig iyan a momoway, aya so paan ami, tig iyan a miyakokoman kano man. Tig iyan a, o, sus. Na di tig kokoman iyan a momoway, da kaontol iyan. Aya maana niyan na kna man o ba aya bo a manga dato na so manga dato tano. Ka apiya sktano a pamilya, hay, a pamilya, na olowan ka ko pamilya, na paginontolan ka ka angka kababaya o Allah. Aya kon a ikalima na al-amanah. Kailangan na kasarigan ka, kasarigan ka. Aya ikanm na al-wafa'u bil ahd. Na kailangan na igira a di ka di makipasadan, na pto manga sa pasad, insha Allah. Ka an ka makowa a di ka Ramadan a miyakaoma, na miyakanor ka. So aya maana niyan na di ka bolan a Ramadan, na katii a palalatan iyan, insha Allah. Kna ba na tano manga tabi'in a manga sahaba, anda di katano Ramadan. Na mani sa na makain, na kna so Ramadan. Di ami katano ba kami kisampay sangkoto a isa Ramadan. Na nga as Mranaw, tabi'in, ami ni patgo iyan amo, na miyakambilang. Ya, sabi. Jamat, Sabto, ado, pono to, ado, ado, maganda. Di niyan katawan na kna ba nga, kna ba nga kasigurado a kisampay ka manga isa Ramadan. Katii sa da pn makaoma a Ramadan. Miyakadakdakl a miyatay sii pn a Ramadan. Aya pn iyan a makaoma a di kaya Ramadan. Na pagamanon na dong sampay. Sii sangkaya a miyakasobra patolan. Na somosoki a bantowan rakn on a kapapatay a gagaw iyan di gagaw. Inipatay niyan a heart attack. Na 32. Langon pn a kawa kapatay ka heart attack. Matang wala ka piyasa ka pn imanto na pkalapan ako sangkai heart attack. Ba bo so makita rarabak na kna ba heart attack a so lakan dowa a miyaorta, na pkalapan taw ba heart attack. Antonaa ini? Na mitay kna nga Alam Nashrah laka Sadrak. Alam nashrah laka sadrak. Na aya bo a kapphakapiya ginawa tano igira so karoma tano miyakaiporo nga miyamapsa ko mabos a manga bay. Ka skano a manga bay na nga na lima niyo na datar o baraka. Ka sa pkhakaptan iyan na di mabaraka, na skami a manga dato, na nga lima mi na datar o baraho. Kakaptan iyan so bagas, na mapita na mimbabi a tapay. Na aya katharo sa bala ka Soliman iyo, na ba bo so makita ra betan na makaliyo, "Ajaw!" Na miyadi kay karoma, "Ino ka na?" Na sa ra maya matharo, "Wasi manga ibo na karoma." Ini po niyan. Na tali na siya. Ada, na. Datar wa na kabara ka o manga lima niyo manga bai. Balasan kano o Allah. Inaosa kano a manga bai. Katawan a kami skano isa a kapitan angkaya doniya. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. So doniya na matalisagad a kapipiya ginawa, tig o Nabi. Na aya miyakapiyapiya ko kasasagad o doniya na so katatago ron o manga bai a bilang a taw a bai. Miyakaisa na Nabi tharo a pngiraw, "Ali, Ali! Dapat man alim na biyangka doniya na kowai sa mapa so manga bai." Tig iyan a, "Mbtngka kaya. O, kowai kano ko sa mapa a manga bai sa doniya. Dapat man tig iyan a manga bai na kowai sa mapa." Tig iyan a, "Ptay ka." Katawan a ka diyangka doniya, aya man a kapitan o doniya na so manga bai a manga bilang a taw. Ka o da tig akn kira sabap o Allah, ba kari kira na riboda. O da kira sabap o Allah, anda ka pagopi? Sa manga panakata. Manga masiso. Manga mabaloy a totopik. O sii ka miyakabowa sangkai a manga nolok, di ka madato. Na dapat ko sii ka miyakabowa sangkai a manga sapi ago manga kono. Di taman imanto na pagema. Ba nga bo pananalo a so wata ka, di ka taw na ba, wata, mani ka. Na sa di nga pakapananalo na kanga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di anan, isa manga oripn o Allah. Isa kano lamang, isa kano a manga bai, isa ka pakatiyar kano Islam, na ilay niyo man a ginawa niyo, inidapat rkano o Allah sa Qur'an ka Suratun Nisa, Surah Nisa, surah a manga bai. Isa kano man sa Qur'an, isa kano ka surah a manga bai, Suratun Nisa, surah a manga bai. Skaniyan a manga dato, ba na miyayaw na Suratul Rijal, surah a manga mama. Ino, ina ko, ina ko, na, bo, pnagtasan o manga bai, tabiya rkano ina ko, ba imanto a ka-Islam angano. Ina ko, na, bo, pnagtasan a manga ino ko di pamakin'g sa WhatsApp a manga ino, bo, pnagtasan na, kabnar, kabnar, kabnar a manga dato. Na skami a manga dato, na di na, manga bai na kapatay rkami, ba di na kabnaran iyo. Kna ba kano man manga bai kapatay, ba kakowa rkano bo manga bai. Ino kaptero kakowa rkano, migira niyo ako masi karo manga miyakasokat, bisokat. Tulis na kawan man. Apa ba kalimitan ka? Na, imbagay ka na, no, di. Na, imbagay ka, di. O ba nga di bagan na, never mind. Attaqwallah sa roo ba kapagawa a mama. Mabuwa niya so karoma ngka, opama ka kawiya gani na kapamasiya sa Pilipino, na o na apiya di mbagn, na apiya di tepo, na apiya di mbagn, na ina ini pamasiya, ka ba di makarimit. Pna masosong a tambuso niyan na maadon. Asal ko makarimit. Kakowa rkano bo man a manga bai a miyangakokowa rkano a apiya. Na balasan kano o Allah, manga bai. Na go skatano a manga dato. Skatano a manga dato na skatano i tito a pphamakalin ko manga maana a balas sii ko Allah. Na giyangkai a miyasowa tano sa ngala a badan, di tano di simbayang. Na insha Allah, na kna ba tano boka, aya maana na boka tano, na bokaan tano so manga amal tano. Ka aya maana niyan, na itataros tano so miyasowa tano sangkai a bolan a Ramadan. Iti ka Ramadan. Kna ba aya bo kna paratiyaya a tabiya dato na giya paganpaganay a gagawii a tarawih. Madakl mabigay ko na paganay a tarawih a gagawii. Na mapno na masgit a mata, ka makailay ka sa mama i kikimo niyan, no? Lalo mata ko, medyo naman nga kalalakawaran sa kimo. Kagiya ko kabuka na miyada so kimo niyan. Ish. Di pagilay sa masgit. Pama na tabiya rkano a manga dato, kna ba skano, ino ka, siran, siran aki. Ba na kisogat o na, ba ka di tero ka, piling da blank. Ya gastahan, ya buhay ka. Hey, ya kikidawa oto, ba aya indawa ka. Ino ako aki di makapindi sambayang, a di ako pakatineg sa batik, ana arthritis akn. Piyakaya ki manga masambayang, a katii a manga alim. O di ka pakatineg a tomineg sa kabay, a dato. A di arthritis ka, na pakasambayang, o na toro ka. Ya buhay ka. Allahu Akbar. Allah. Na tig iyan, di ako pn pakatineg sa batik, a toro ka. O toro ako sambayang aka, kami a pakay. So, sambayang aka, Allahu Akbar. Na tig iyan, di ako pn pakatineg sa sambayang aka. Iya ka! Na miyapakay pn a di ka kasi, Allahu Akbar. Na di ako pn pakatineg sa batik, di ako pn pakatineg sa batik. Na di ka pakatineg sa lima, katero, Allahu Akbar, sambayang. Na di ako pn pakatineg sa batik, petero. Miyatay ka. Taman a omor ka. Waduh, di ka man a miyakowa ka sorga. Na balasan kano o Allahu Ta'ala sa balas a mapiya, itataros tano angkai a amal tano sangkai a Ramadan ko kabokay ron. Insha Allah, sa balasan o Allah angkoto a ndarodopa a mayora ago vice mayor, giyangkai a manga konsehal, giyangkai a manga baryo tano, katii sii solotan sa kapatagan, giyangkai a manga alim, manga alima, manga ustad, manga ustada, aya kiyamala, na skano langon. Pangni ko ko Allah, skano a miyatimotimo sii na pd o pd a sa stage. Na di di katimotimo rkano o Allahu Ta'ala ko sorga langon. Amin, amin. Sa mapd ako ron mambo, ami ako na sangkanan ini na pot. Langon tano mamanga sorga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.